El cliente decía que escuchaba un ruido cuando frenaba. Esta es una pastilla de freno que si bien se la está cambiando y no lastimó el disco, no le hace nada en lo funcional al disco, ya se esperó demasiado para cambiar. Si vos trabajás con tu vehículo de una manera preventiva, 3 milímetros antes de que esto se desgaste de esta manera, ya hubieras cambiado la pastilla, haciendo que la duración de los discos sea mucho más larga todavía. Por eso tenés que aprender a conocer tu auto, conocer de mecánica para poder cuidarlo como nunca hasta ahora lo habías cuidado. Esto ya pasó demasiado tiempo.